The 50123 presents Fruits in Tongan. Here are the fruits that grow well in Tonga. Lesi, lesi. Niumata, niumata. Niumatu'u, niumatu'u. Telie, telie. May, may. Avoka, avoka. Fekika, fekika. Abele initia, abele initia. Siaine, siaine. Guava, guava. Tapanima, tapanima. Fiki, fiki. Temata, temata. Kiukamopa, kiukamopa. Molipeli, molipeli. Mango, mango. Paingani, paingani. Meleni, meleni. Polo, polo. Molitonga, molitonga. Lemani, lemani. Nonu, nonu. Apeletonga, apeletonga. Faina, faina. V, V. Tava, tava. Vaine, vaine. Ifi, ifi. Fa, fa. Laimi, laimi. Hina, hina. Kola, kola. Here are the fruits that don't grow well in Tonga. Abele, abele. Pesimoni, pesimoni. Kalepi, kalepi. Kiwi, kiwi. Bear, bear. Palamu, palamu. Pisi, pisi. Honeydew, honeydew. Situloa peli, situloa peli. Pulupeli, pulupeli. Seli, seli. Lasibeli, lasibeli. Moli nuusila, moli nuusila. Talakoni feluti, talakoni feluti. Maloa pito.